Musica Bella ragazzi e bentornati qui sul nostro canale Bella Siamo qui con un nuovo episodio di ogni maledetta domenica La scorsa settimana avete visto vincere la Roma Come al solito ha sempre vinto la Roma in questa stagione Sì va bene E come episodio cult c'è Napoli-Inter Lui diceva che ovviamente le magliette sarebbero confuse tra di loro Sarebbero confondute Che confuse Ma che non vedi che so quali sti tu colori Ma non mi pare Subito la palla per Palacio L'Inter subito tenta di attaccare l'avversario che non ha paura E anche lui attacca Il Napoli naturalmente in casa si sta giocando il campionato Contro un Inter che è un po' più indietro Però va bene Va bene così perché tanto supereremo tutti Vinceremo il tricolore Ovviamente la Roma con la vittoria scorsa della Fiorentina Che parla veramente di FIFA Oh No non va Non va Mannaggia La vittoria scorsa a culo Contro la Fiorentina Oh che palla per Insigne Lorenzino Guarda Insigne Oh è fuori Sì però è pure spinta Sì vabbè è spinta Ma perché Insigne Il Nanetto Appena ho d'occhi vola Campagnaro Grande ex Della parte tutti ex Mamma mia il passaggio filtrante Ma dov'hai L'ho visto Era perfetto il passaggio filtrante Oh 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 Amaggio Guarda l'omaggio Mamma mia Grandissimo Non so chi fosse Jonathan La palla per Guarin Guarin subito per Nagatomo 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 Il cross in mezzo per Alvarez Che non va Questa è l'Inter Che palla per Amsicchio Fa un po' con queste cose l'Inter Troppo frettolore Cazzo fai Cagliecon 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 Come lo pronuncia bene Ok Mamma mia Gran palla Gran palla per Jonathan No A proposito di Napoli Che cazzo abbiamo preso Napoli-Lazio Ti ricordi? Sì Napoli-Lazio Abbiamo preso il risultato esatto E anche il gol di Cagliecon Al novantesimo Ma è possibile Sì è possibile che devi parlare Mentre stiamo a fare commentary E' bellissimo Va bene Non urlare Non essere così maleducato Uh La blocca sul nascere praticamente Oddio No Sì Ma che cazzo è successo? Mamma mia Non lo so però Mannaggia Che te vengrà qua dentro Non ti fanno i commentary Mannaggia No Ci sta Esch Esch Oh Namo Oh A post Mamma mia Sta tranquillo Mamma mia Subito l'Inter In vantaggio Contro questo Napoli Che è a dir poco Strano Veramente un Napoli buffo Non so per quale motivo Campagnaro Si giostra con il pallone La palla per Alvarez Alvarez No Chi cazzo è Ma dove vai? Armero Grande Armero Ammesic Mare chiaro Ammesic Dovremmo fare un commentare il napoletano Quando gioca a Napoli Tu cosa hai fatto? Uai guaiu Valla per Almero Armero Metti in mezzo Metti in mezzo Magatomo Chi t'ha muerto Magatomo La palla per Guarin Ovviamente Mi scuso con tutti i napoletani Che in questo momento Sono caduti dalla sedia Si infatti Saranno bucati i vene No tagliati i vene E anche io per esempio Quando vedo un milanese Che imita il romano No che imita il romano Non lo riesco a sentire Jesus Per favore Voi milanesi Non imitate il romano Perché mi fate salire l'odio No io proprio Non sopporto il milanese Di tutte le sue varie forme Il dialetto milanese E i milanesi Mi stanno molto simpatici E tra l'altro Sono anche interista Però Il dialetto milanese A me piace proprio Oddio Oh Oh Hiller Hiller che è turco Ma Per motivi di cosa È svizzero Per convenienza Diciamo Perché così Se gioca il mondiale Capito lo strusso Vabbè che pur dire Cioè pure la Turchia È una gran nazionale Nazionale Che c'ha la Turchia Cioè soltanto Sahin e Ilmaz Basta Infatti mi ha fatto Per Donischerina In quale mi trovo per dentro Alvarez La palla per Palacio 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 In velocità Palacio In velocità Al Bial Raul Al Bial Cos'è? Uh No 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 Grandissimo Nagatomo Porca matta Che cazzo fai? Non lo so Ma no te Lo so Però pure io ho fatto una cazzata Tider Tider L'apertura Per Rike Alvarez Rike Alvarez Arrivaci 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 Grande Alvarez No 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 Oh questo è fallo Questo è fallo Ammerdaccia Ma dove? A casa tua Quando vincevi i scudetti Era fallo Ma certo Ma che partitaccia Che partitaccia sì Perché tanto lo sai che recupero Ebbè infatti A meno che non segni come Qua a Roma Tutto a culo Mettissimo Amsic Si libera degli avversari Uh no Ho fatto una cazzata No ma che cazzo hai fatto? Ma poi segna Ma mamma mia Oh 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 Meno male che Jonathan c'è Jonathan segna solo sull'impallo Comunque Che cacchina tu? Che ne so Ma vieni a me Oddio Dio che palla Gran palla Del Napoli Guarda che bucio De culo Grandissimo Non va Ancora Di testa Non ce stacca a fincazzo E dai ma fammi segnare Me lo merito cazzo Ma che te meriti? E i primi accendi E mezzo Palla per insigne Insigne Lascia perde eh Però tanto insigne Come t'ha purgato Eh appunto Lascia perde Mamma mia Che palla per Palazio Palazio Stavo per dire Ricky Palazio Oh Ma che traversa Traverso Oh Non ci posso credere Armero Guardalo Armero Come si va Vabbè Si può ricominciare Dobbiamo segnare Un'altra volta Un'ultimo gol Perché non è mai tranquillo Xenica Oh maggio Che incursione Magio E dai però Ma non me lo merito Dai di a verità Non me lo merito cazzo Dai Vai insigne Portiamo gli alfieri Dai insigne Vai Oh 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 Grande Palazio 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 se ne va Palazio se ne va Ancora Palazio Ancora Palazio Troppo sull'esterno Palazio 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 Britos Già è stanco Britos N'ha fatto un cazzo Non ha mai preso palla È stanco Con i suoi dribbling Gonzalo Higuain Ma papà Tu coglioni Tu coglioni Eccola la palla Per cambiasso Madonna quanto sei lento Guarda insigne Quanto è piccolo Guarda insigne quanto è piccolo Pare di sta giocare A PES Il primo PES Quando erano piccoli piccoli I giocatori Va Oh Non va Oh Mamma mia che insigne Oh Poi gli si mettono davanti E' finito Insigne Eccola la palla Per Ricky Alvarez Ricky Alvarez Alvarez Ricky Alvarez Che fu Solo su fila Ma che Segni solo su filo Lo portavola Giusto Bene Alvarez È un fenomeno ragazzi No Guardate Bertilo Non abbiamo tempo Non fa niente Dobbiamo andare via Fra poco Dai dai Bello gustarci La vittoria Mamma mia Maggio Maggio Cagli con Guarda come si ne va Cagli con Oh Oh No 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 Mamma mia Andanovic Che cura Che gran giocatore Andanovic La palla per il Tader Per il Tader Perà Non riesco a farlo Beh si Ma fa il vino e il tempo Tanto l'Internet C'ha la più palla Ma va va Su ma va Dai su Va va Gioca Gioca Tanto già si è capito Chi deve vincere Dai Eh certo Mo si è in mente Che ci stanno I favori Arbitrari Tu c'hai sempre il momento Da parte tua Che strano Eh beh infatti Si è visto l'altra partita Oddio La valla per Alvarez Alvarez Mamma mia Alvarez Alvarez Che pippa col destro Solo col destro È forte Gioca Uh Non va Sbagliato Aiuto Campagnaro Che gran difensore Campagnaro Mamma mia Ancora la palla Per Nagatomo Come per Nagatomo Perché Nagatomo Vedi È in panico Vedo un difensore In porta Che cosa Nagatomo era un difensore In porta Vabbè in porta Nel senso Stava per andare in porta Se non avessi fatto Quella cazzata Hiller Guardalo dentro Accoglie con Accoglie con Oddio Mamma mia Vabbè manco così Uh No Eh cazzo Poi c'è il momentum Ma su Vabbè dai Ho preso sto traversone Prima Dai su Dai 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 che si rimonta Ma lo sento Vai vai Ancora Subito Il gioco Velocissimo dell'Inter Il tiki taka Mamma mia Palacio Che cazzo fai Di nuovo Per Iguain La apre per insigne Insigne E fallo Insigne In Ma la presiglie Che cazzo fai Non era per lui Campagnaro Per quai Jesus Che cazzo Mandalo porta Portacci Tuo Campagnaro Oh oh Ranocchia Oh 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 Scatta Mamma mia Palacio Ancora Palacio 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 Non finiva così Campagnaro Campagnaro Un passaggio fatto bene Non riescono a fare Nagatomo La parla per Cambiasso Cambiasso Si gira Il pallone è per Nessuno È per lui È per lui Giusto Sì è per lui Ancora Il Napoli avanza Amasic Dai Amasic Dai Amasic Di nuovo Campagnaro Che giocatore Sappiamo anche di che cazzo hai fatto Tranquillo Tranquillo Non si preoccupa La parla per Nagatomo No Ma Nagatomo perché sta in attacco Non lo so Non è quello che ne hai messo in attacco No Non mi ha messo in attacco Oh oh Armero Bellissimo Nagatomo Va stop Il tiro non va Mannaggia Uffa Iguodin Oh merito il cazzo Oh oh Grande Ma che cosa sta succedendo Che difesa l'Inter Oh Alvarez La palla per Cambiasso No Che cazzo hai fatto Perché ti è un po' Leggiato Oh non ce la faccio più Voglio fare un'azione Posso Alvarez Avanza per lui Che non ci va Non ci arriva Cambiasso Finalmente ha aperto sto gioco E ora la palla per Cagheon Iguain Ancora questo Iguain E di nuovo la chiusura di Campagnaro Che giocatore magnifico Alvarez Passaggio dietro per Cambiasso Che lo allunga per nessuno Ma da che cazzo la dai Pangesus A me è partita brutta Per le partite di bambini Cambiasso La palla per Iguain Varezzà Varezzà Mortacci Mamma mia albiol Ma ha fatto mai con te Faccio il pallone Che tacco da parte di Non so chi era Si Vuole l'apertura per Iguain Che perde palla malamente Che riprega Che c***o No non ci posso credere Ma da Guardate Guarda che c***o Non è possibile Ma state Guardai Che segnavi Non giocavo più Guarda Porca vacca Che c***o E ancora Andano E ci rinvio Il pallone per Cambiasso Dov'hai Che fai Guarin L'apertura per Jonathan C'ho paura Usa Jonathan No Vai che pepe No Pepe Reina No Uh grandissimo Jonathan stoppa il pallone L'apertura per Palacio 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 si gira Non va Ancora Jonathan Oddio Oddio Dai su Non si stegnava la paleta sua Diceva no Basta Oddio Non lo ammetto Che segna Jonathan Non segna mai Non segna mai Jonathan Perché Non riesce a fare un tiro Fatto bene Che entra in porta A chi A chi hai data Alvarez A chi Manda in signe Su Vai in signe Vai in signe Ranocchia Lo manda sul fondo L'apertura per Armero Ma di nuovo la palla in signe Ma che cazzo Subito la palla per Palacio Palacio subito che manda lui Che non doveva essere lui Però vabbè Non fa niente Sta a fa male la gola Guarda quanti spazi averti per il Napoli Però l'Inter intercetta tutto E prende il pallone L'apertura per Palacio Rodrigo Palacio Non va Dai albiolo C'è ancora tempo per fare il passeggio Il passeggio Annaggia Ma guarda che Oh Oh Amme zik Amme zik Nagatomo Che recupero Ancora avremo zik però No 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 Sì Cazzo Sì Mamma mia Questa papura di rabbia Che assist Vai così Amme zik Amme zik Due a due Dai così Dai così che manteniamo la vetta Su Questo recupera sempre a culo Oddio no Andiamo pure a vince Te lo do io sta notizia Uh Non va Ti do sta gran notizia Andiamo pure a vince Dai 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 La caglie La caglie La caglie con Hiller Eberami No guarda che culo Non ci faccio C'è io L'ho stoppata io Insigne L'apertura per Arnero La palla per Insigne Non va Cambiasso La palla per Guarin Fa un culo Ma tutti in attacco ce l'hai Cioè c'è nei due Eh se non stanno in difesa Qualcuno in attacco ce l'hai Capito c'è nei due Dai che andiamo a vince Su Bellissimo eh Complimenti Che cazzo stai facendo Grandioso Alvarez Passa subito il pallone Ma non a lui però Ma perché Perché L'interno è poco scoppiata Queste cose Perché No che cazzo ho fatto qua Grandissimo La palla è per lui È per lui È per lui No Ma come gliela dai Ma che all'interno Dai che andiamo a vince Dai Ma no Fischia Cioè non può No Non puoi fischia così Ma che cazzo fai Ma quale fuori gioco Era buona Sì vabbè Ma che palla l'età Pareggio Vabbè Vabbè così Io mantengo la vetta Noi ci becchiamo alla prossima È stato un piacere qui Qui con voi Fai recuperare di nuovo a culo Lui Dai guarda che culo Su La classifica l'avete vista La state vedendo Vi saluto Salute Alla salute Bella Ciao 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 Ciao